Wondisamala, eya, samagona tulo, eya, sandisiya ndekha, wondisamala, wasunga moyo, wasunga moyo, samagona tulo, eya, sandisiya ndekha, ondisamala, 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 eya, samagona tulo, eya, sandisiya ndekha, ondisamala. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 1 May 2023, subtopic chozizwa. Mwana Mulungu, tinasowana masiku yawiri kona la munda. Mulungu wadzilemekeza, tagonjetsa and tapambana ku Blantyre. Tinali kumpemba kumunsi kwenikweni uku pa DC Lundu. Ana Mulungu, ma intercessor, kumwamba kulemekezeke kwambiri chifukwa munali pa maondo kuti nkhope ya Mulungu itsagane nafe ku Blantyre. Watidabwitsa ife Mulungu ku Blantyre. Tiyamikenso mvera ma Mulungu ochokera pa Mkare amene munabwera mpiri ku msonkhano umenewo, ndipo tanyadira, taonana maso ndi maso phaphapha. Ndikudziwa ena chifukwa cha ma busy simudabwere, ena anasochera pamalopo, panali ngati pamunsi ndithu, ena anabwerera mwina ma network, koma tiyamika Mbuye kuti tagonjetsa, tapambana. Believer, tikamasoweka pano timakhala tili kona ija. Nthawi zambiri ndimanena kuti munda ngwakulu kwambiri mundawu. Kona lina timakhala tikudzala, believer, mbali ina timakhala kuti tikutaneri, tikugwetsa. And kumeneko, believer, kunali kugwetsa, kufunafuna munda, malo poti nkuyikapo mbewu kolimba. Believer, malo adali olimba kwambiri. Ino amene munabwera munoona kuti koma adabusa manena azona kuti pena pake pamakhala polimba, pamafunika kuti kugwetsa kaye dzimitengo, kuchosa tchire kaye kuti tipezepo pokhoza kukumba mapando kuti nkuonesako mbewu. Koma Mulungu amene ife timpembedza ndi Mulungu wa zozizwa. Haleluya! Mwana Mulungu, sabata yatha tinali pano, chapter number 11. Lolani kuti ndiwerenge mwansangansanga kwambiri pamenepa chifukwa tikuchimalizisa lero, chapter number 11 cha buku la Yohane. Ndikuwerenga verse number 43 mpaka na 45. Baibulo ikunena kuti, mawu otsogolera chiukitso cha Lazaro, verse number 43: "Ndipo mmene adanena izi, adafuula ndi mawu akulu, 'Lazaro, tuluka!' Ndipo womwalirayo anatuluka, womangidwa miyendo ndi manja ndi nsalu zakumanda, ndi nkhope yake inazingidwa ndi mulezo. Yesu ananena nawo, 'Masuleni iye, ndipo mulekeni amuke.' Chifukwa chache ambiri amwa Ayuda amene anadza kwa Mariya mmene adaona chimene adachita anakhulupirira iye. Koma ena mwa iwo anamuka kwa Afarisi nawawuza zimene Yesu anazichita." Haleluya! Omvera, pachitika chinthu chachikulu kwambiri, dziko lagwedezeka, Betaniya agwedezeka, dziko ili gwede gwede gwede. Musaiwale timanena kuti Khristu Adaukisapo akufa ambiri, koma Afarisi, alembi ndi Asaduki amanena kuti anthu amene akuaukisawa sanafe zenizeni, chifukwa ife timakhulupirira kuti munthu amene amwalira ndi amene akhala masiku 3, koma zoti afa dzulo tentikamuyike, amakhala kuti angokomoka. Ndipo ankachita kugwirizana kuti amene uja ngakhale ifenso tikadagwedeza kwambiri, kugwedeza kwambiri, akanadzuka. Musangomere Yesu and musaganize kuti chikuchitika chinchozizwa. Ndiye dziko lonse idaletsa kapena kuti idakayikira, sidakhulupirire kuti amene adaukisa Yesu aja adali omwaliradi. Lazaro atayamba dwala, Yesu anati imfa imeneyi, matenda amenewa, ngoti kumwamba kulemekezeke. Believer anamva Yesu zoti adwala koma sadapiteko. Adamva Yesu kuti amwalira day imene, sadapite. Day 2 sadapite, day 3 sadapite. Adapita day number 4 atamkwirira kale, ali m'manda kale. Anthu aja pasiwa paja, ena atabalalika, abale akutali atapita, amene adali around ndi amene amudzimo, maneighbors amene ankantonthoza Mariya ndi Marita. Atsikana awawa ankalirabe brother wawo. Yesu adafika nyengo imeneyi ena akutali atapita, akutauni atapita. Believer, udzidziwa idzipa maliro apa ntchito akangoyikapo mpamangoti basi, tiyimbirana, pepani, mutsale bwino, ndikupita, ndine accountant, ndikapanda kupita ine dzisokonekera ku ntchito, angondipasa masiku 2, ndikubwerera. Ena ochokera mulilongwe adapita, ena ochokera ku Mzuzu abale adapita, ena ochokera ku South Africa adapita. Mudziwa ndi magobo, ndikakhala kwambiri andichosa ntchito, tiyimbirana, tiyimbirana. Onse aja adabalalika kuti ali aja amene adasala ndi aneba. Believer, tamvera, Yesu adabwera day number 4. Ayuda akudziwa ndithu apapa ndiye kuti munthu amwalira. Yesu adabwera day 4. Sabata yatha timanena kuti sachedwa and safulumira. Lero tikunena kuti chozizwa. Believer, tikupembedza Yesu wazozizwa, tikupembedza Yesu amene amayidabwisa dziko, tikupembedza Yesu amene amayipangisa dziko nkukhala kakasi, tikupembedza Yesu amene Afarisi amatseka pakamwa, tikupembedza Yesu amene mafumu aku dziko amadzakhala onse aja maso tuzi, tikupembedza Yesu amene nzeru za dziko amazisadabuza. Aliyense oneka ngati wa nzeru kuoneka ngati osa opanda nzeru, amene ndiye timpembedzayo. Malemba anena kuti atafika Yesu Betaniya, Mariya adalira, Marita adalira. Mukadabwera dzana, mukadabwera dzana, mulongo wathu uyu sitikadamkwirira. Mukadabwera kalekale, tatsala tokha, brother apita, brother apita. Kunali kulira kwa Mariya ndi Marita. Brother athu apita, brother athu apita, tatsala tokha. Ankathamangathamanga ndi amene, tatsala tokha. Kumtundu adalipo mamuna ndi amene, tatsala tokha. Ndigwira pati ine? Ndikhala bwanji ne? Believer, amalira anthu pamaliro, adalira. Chimene ankamulira kwambiri Yesu, ankanena kuti mukadabwera dzana, mukadabwera sadalowe m'manda, olo tikadati takumana pa njira, according imene tikukudziwirani, mudakumana pa njira ndi mzimayi wa ku Naini, mwana wace adakhala ndi moyo, tikadangokumana pa njira yakumanda bera. Koma tinena pano patha masiku 4, patha masiku 3, lero ndi day number 4, palibenso chiyembekezo. Yesu akunena kuti, Marita, Marita, khulupirira, adzakhala ndi moyo Lazaro. Ndiyakuti ah, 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 ah. Kumapeto idzi ndikhulupirira kumapeto. Mariya kubwera chimodzimodzi, ndifunso adafunsa, mwamuyika kuti? Tiyeni mukaone. Mpaka na onse kumanda. Atafika kumanda, Ayuda ena adali konko, Afarisi ena adali konko, ena mwa alembi adali konko, adzibambo madhodha adali konko. Afuna atani? Ndiye tinayiona sabata yatha, Yesu atafika m'manda. Anadzuma. Yesu analira, anakhudzika. Kenako adauza kuti muchose mwalawo. Mwana Mulungu Yesu anati, chosani mwala, mwala uchosedwe. Mufuna chozizwa? Chosani mwala. Mufuna muone zimene simudazione? Chosani mwala. Mufuna mupenye chimene chibadwe chanu simudapenye? Chosani mwala. Dziko langa ladzadza ndi anthu amene miyala yawo njosachosedwa, koma amafunabe chozizwa. Believer, chosa mwala uone chozizwa pamoyo. Pali chotchinga ndi chimwala. Akadakuwa Yesu mwala usadachosedwe, Lazaro sakadachoka. Kureku chinthu choyamba kwambiri nkuchosa mwala. Ndimafuna ndinene ndi wina, kodi palibe mwala pa khomo lako? Palibe mwala? Ena ake ndikulankhula naye pano ali kumphanga, kuli chimwala kutsogolo, ayesa kuwa koma sidziumveka. Pali chimwala kutsogolo, chosa mwala, chosa, chosa mwalawo. Ufuna ukwatidwe? Chosa mwala, chosa mwala. Ufuna bizinesi yako iyende bwino? Chosa mwalawo. Ndikuti chosa mwala. Ufuna uchire? Chosa mwala. Believer, tauchosa mwalawo. Kodi waponderezeka? Mtundu wako waponderezeka, kwayikidwa chimwala kumtundu. Kumtundu kuli chimwala chimene mdyerekezi adachiyika ndi cholinga chakuti ufere momo. Kumtundu kwayikidwa chimwala ore mtundu wanu sidziuyenda, ntchito yanu sidziuyenda, pachipembedzo pali chimwala. Believer, tamvera, Yesu timpembedza ingwe zozizwa, koma choyamba mwala uchosedwe, mwala uchosedwe. Bible linakuti vesi namba 39, adauchosa mwala. Kungochosa mwala, fungo idadzadza m'manda. Aliyense nkudandaula, Ah, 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 ah. Ntchentche zija izi, ntchentche, ntchentche, ntchentche. Afarisi nkumati, akuchita chani amene akuzunza maliro tuyu? Munthu wopanda khalidwe tuyu, mene zafikira mafuna atani? Adali kutiko, Adali kutiko? Pompa padaliye pompapa, anzache adabwera kupambana pamene padaliyepo. Tinali ndi anthu akuti ali pamaliro pano akunzuzu. Believer, Yesu adali pafupi kwambiri ndi Betaniya. Tili modzi, mwana Mulungu. Kungoyerekeza chabe, tilekezekere maliro achitika ku Lilongwe. Ehe, ndiye Yesu ali mDedzamu, ndi anthu akuNsanje adapita kumaliro ku Lilongwe nkubwerera, koma wamDedzamu sadafike kumaliro. Ndi chimene Ayuda ankadandaula, mudali pomwepo apa paDedzapa, anthu aku Blantyre adali pano, adabwerera, ende adabwera day imene adamwalira. Meseji sidakupezeni kuti nzanu amwalira. Bwanji mukuchosa mwala? Bwanji mukuzunza maliro? Bwanji mupange zimenezi? Anthu adadandaula, ntchentche zidadzadza onga njuchi, mudali chifungo chopsa m'manda, aliyense kumalavula malovu m'manda. Ntchentche za green, ntchentche za red, ntchentche za yellow, ntchentche za black, mphutsi, mphutsi, mphutsi. Lazaro amba kuola, maliro akuti fungo. Ambuye Yesu, fungo, m'bale wanga, palibe chabwino mo, palibe chabwino, palibe chabwino, palibe chabwino, mphutsi zokhazokha. Taonani ntchentche za green, taonani ntchentche za red, taonani ntchentche imene zadzadzira manda monse, manda monse. Akuluakulu ena mpaka nadapsa mtima, manda monse mwasokonekera. Baibulo ikunena kuti Yesu adakweza maso kumwamba pamene anthu akutseka mphuno zawo. Believer, zimafika nyengo zina zoti anthu amakumva kununkha, koma Yesu amene amakweza maso kumwamba pamene anthu akulavula malovu, maka chifukwa cha nyengo zako. Dziko imafika pamenepa nkutseka mphuno zawo. Dziko limafika pamenepa osafunanso kuti akuyang'ane, nkukumakuleza nkhongo chifukwa cha kupanika, chifukwa cha moyo wa panic, chifukwa cha mazunzo. Yesu amakweza maso kumwamba nkuyitana pa dzina lako. Ichi nchozizwa ichi. Ndikuganiza ngakhale Marita zidamsokonekera. Mapumidwe adavuta kwambiri m'manda. Nyengo zimafika choncho, ngakhale akumtundu nkumakuleza nkhongo, nkumayang'ana kumbali chifukwa cha fungo imene ili pa iwe. Ndikunena ndi wina ali ndi chifungo chachikulu, anzake sakuyendanso naye, achibale atseka mphuno zawo, aneba atembenuza mitu, amuloza nkhongo. Ndimati ndinene, pali chozizwa. Yesu wa ku Nazareti akafika pa iwe, pali chozizwa. Amene atseka mphuno zawo adzatsegula. Pali chozizwa. Amene akuloza nkhongo adzabwera nkukumwetulira. Pali chozizwa. Amene akuva fungo yoyipa pa iwe adzabwera nkukumpsompsona, nkukupasa kiss. Believer, adzakumpsompsona, anthu adzadabwa nawe, anthu adzakukhumbarira, ena adzakupasa hug, ena adzakulandira. Chimwemwe chili patsaya, fungo lonse litachoka. Tikupembedza Yesu amene amathamangisa ntchentche. Ntchentche, ndikunena ndi ambiri, ntchentche zili, ntchentche zili ng'o, ntchentche zili pipipipi, fungo. Mukudziwa umphawi umapereka fungo, umphawi. Ndikunena ndi ena, ntchentche ziulonda chifukwa cha umphawi, umphawi, umphawi. Ntchentche, ntchentche, ntchentche. Anthu atseka mphuno zawo, safunanso kuyandikira iwe. Ntchentche, ntchentche. Amene ankakuhaga sakukuhagaso. Ntchentche, kafungo koyipa kwambiri. Believer, ukamadwala umakhala ndi fungo, ukamwalira umakhala ndi fungo. Abale amakutalikira, amene ankakuyandikira, anzako amakutalikira. Ndimafuna ndikulimbikitse, chozizwa, Yesu amathamangisa fungo. Chozizwa, Yesu amathamangisa ntchentche. Chozizwa, Yesu amausintha moyo. Chozizwa, chodabwisa chimachitika. Believer, Yesu adakweza maso kumwamba kupemphera. Arare, ndikudziwa mumandimva mkale, inuyo ndine timamvana. Lero ndikufuna kuti mundimve mwatsopano chifukwa cha khwimbi la anthu edi panowa, kuti akhulupirire kuti inu mudandituma. Pompo adafuula ndi mawu akulu, "Lazaro, tuluka!" Baibulo nena kuti pomwepo Lazaro adadzuka m'manda, gogobede, gogobede. Koma abale, ine ndikamayiona nkhaniyi, ndikumuona Lazaro akuli kuchimphanga kuja akudzuka, ndikuzoona ntchentche sikuti zikuchoka pang'ono pang'ono, kuti basi zamba kuchoka, zamba kuthawa, zasala 4000, zasala 2000. Ah, ah. Mawu a Yesu kungoti, "Lazaro, tuluka," pomwepo ntchentche zonse zi, pomwepo fungo yonse ija zi, pomwepo manda muja akutuluka, akutuluka, anthu nkumaona akutuluka. Ndine ndikuganiza kuti ena amantha adamba bwerera mbuyo, adamba bwerera mbuyo, adamba bwerera mbuyo. Ena adachoka mmantha ndi mantha, kuona ngati ni mzukwa. Haleluya! Chozizwa, Yesu akaitana dzina lako, ntchentche zimaleka. Chozizwa, Yesu akaitana dzina lako, fungo limatha. Chozizwa, Yesu akaitana dzina lako, anthu amadabwa, ena nkunjenjemera. Chozizwa, akapezeka Yesu. Chozizwa, akapezeka Yesu, chodabwisa chimachitika pamoyo. Mbale, ndimafuna ndikulimbikitse, mlongo wanga, ndikulimbikitse, usataye mtima. Kaya padusa masiku 4, usataye mtima. Kaya anthu anena kuti sizidzatheka, usataye mtima. Akapezeka Yesu, chozizwa pamoyo, chozizwa pamoyo. Ndikunena ndena, abusa adandichosa ntchito kalekale, apezeke Yesu, chozizwa chichitike. Ena kuti, "Abusa, banja langa linatha kalekale, pano ndiye kuti kununkhako, ntchentchezo ndiye zilizi mpaka nanofu kutsala mafupa okha." Tamvera, akangoyitana Yesu pa dzina lako, ntchentche zonse, ndikuti fungo lonse, chozizwa chidzachitika. Anthu nkumati, "Adalekana anthu awa 3 years ago, koma alumikizananso." Amene ndiye somwe tikumpembedzaye. Adasiyana kwa zaka 8, uyo adapita kwina, uyo adapita kwina, koma kumwamba alumikizanso, alumikizanso. Ndikunena ndi wina undivomereza nzonadi. Analekana kwa miyezi 4, analekana kwa chaka chathunthu, koma alumikizanso. Anamchosa ntchito kalekale, padadusa zaka 5, koma adamuyimbiranso foni, bwera tikukufuna, kumpasa zonse zapakati. Amene ndiye Yesuyo. Haleluya, haleluya! Chozizwa, Yesu akapezeka, Baibulo lina kuti adadzuka Lazaro, adachoka m'manda Lazaro, adachoka ku chiphanga Lazaro, adali womangidwa ndi nsalu zakumanda. Believer, ukamafa amakumanga. Kudziko kuno kuli anthu omanga anthu omwalira. Mundimva, mwana Mulungu? Satana amamanga munthu. Baibulo nakuti adatuluka m'manda koma ali omangidwa. Ndiye Yesu anati, masuleni, masuleni. Believer, believer, ndimafuna ndikulimbikitse, ndikukamba ndi ena. Ena adakumanga, adakumanga nkukukwirira. Yesu akapezeka pamanda ako, amayitana pa dzina lako, and ukamadzuka, umadzuka lomangidwa. Yesu amalamulira amene adakumangawo akumasule. Ndikukamba ndi ena adakumanga ndi akumtundu kwanu. Yesu akapezeka pamanda ako, amayitana pa dzina lako, amalamulira anthu amene adakumangawo kuti akumasule. Wina adamangidwa ku ntchito. Believer, tamvera, Yesu amalamulira amene adakumanga ku ntchito, amene adakuyimisawo, amene adakuchosawo, omwewo ndi amene amakuyimbira foni, tabwera. Yesu akafika pa iwe, chozizwa chimachitika. Amene adakumanga, amene adakumvesa kuwawa, amene adakupondereza, amene ankakulodza, amene adapangisa kuti banja lako lithe, omwewo ndi amene amamangirizira. Believer, sukundimvesayi. Amene amasokoneza chibwenzi chako, amene amasokoneza tsogolo, amene amasokoneza business, akapezeka Yesu, chozizwa chimachitika. Amene ankadana ndiwe ndi amene amakumasula. Yesu anati, masuleni, masuleni. Amene adammanga ndi amene adammasula Lazaro. Masuleni. Amene adammanga Lazaro adayandikira kummasula kuti Lazaro ayende. Believer, kudzuka opanda kumasulidwa sumayenda. Kudzuka ngati sakumasula sizitheka anthu kukuona kumudzi, koma akakumasula mpamene dziko limadabwa nawe. Believer, munimvesaka? Lazaro adamangidwa nkuponyedwa m'manda. Yesu atamuyitanitsa kuti tatuluka, adatuluka ali omangamanga. Ndiye Yesu adati, masuleni, masuleni, muloleni kuti adzitha kuyenda. Masuleni, muloleni amuke. Masuleni uyu, masuleni uyu. Believer, chinchozizwa ichi. Ondimanga, ondipondereza, odana nane ndi amene adzandipangiririzi. Amene adapangana upo kuti andichose pa utumiki, omwe omwewo ndi amene adandimasula nkundipanga release kuti ndiyambe tumikira. Believer, munimva? Amene adakulodza, Yesu amalamulo omwewo, masuleni, chosani dzimafupa dzakumanda zimene mudayika mwa iye, chosani, chosani litsiro, dzimadothi zimene mudayika m'maso mwake, afuna aone. Omwewo amadzichosa chifukwa adadzika ndiwo aja amene adatinabodza aja. Omwewo ndi amene samapita kanena kuti tidangopanga zimenezi, abwana, chonde nkhululukireni. Akapezeka Yesu, chozizwa chimachitika. Amene adakuponda, amene adakumvetsa nyung'unyung'u kupweteka, amene adakunjata, amene adakulodza, amene adasokoneza tsogolo lako, amene akukumvetsa kuwawa, ndi amene Mulungu amagwiritsa ntchito kuti umasulidwe. Believer, tidaonerezi kwa Modekai, amene adalemba lamulo yonena kuti Ayuda onse aphedwe, ndi amene adalengeza kuti Ayuda ngopambana pakampasi pano. Believer, tili limodzi. Mwana Mulungu, tiupembedza Yesu wazozizwa, wazodabwitsa. Ndili ndi funso, chafa pa inu nchani? Mwakwirira chani? Omvera, fungo yanu ikuchoka pati? Ntchentche zikulondani ndi ziti? Pausoweka Yesu pa moyo wanu, apezeka Yesu, aitane pa dzina lanu. Chozizwa chichitike, ntchentche zileke. Chozizwa chichitike, fungo ilekeke. Chozizwa chichitike, mumasulidwe. Chozizwa chichitike. Believer, believer, osadandaula kuti masiku achuluka. Pano sitikukamba za masiku, koma kupezeka kwa Yesu. Papadusa zaka 9, koma akapezeka Yesu, dziko lidzadabwa. Baibulo ikunena kuti ena mwa Ayuda adachita mantha nazizwa, ena adathamanga kupita kwa Afarisi kauza zimene zachitika kumanda. Betaniya agwedezeka, Betaniya anthu adzidzimuka, Betaniya anthu sakumvesesa. Omwalira masiku 4 adzuka. Timadziwa ife kuti akatha masiku 3 palibenso moyo. Zatheka bwanji izi? Chozizwa. Believer, likamanena kuti chozizwa, ndi pamene Mulungu achisintha chilengedwe. Mmene ife timachidziwira sichikukhalanso chonchoyi. And mu topic ya chozizwa timanena kuti chozizwa Mulungu amazichita kuti Mulungu mwini alemekezedwe. Chozizwa chimachitika kuwalanditsa ana ake Mulungu mdzanja la mdani. Chimachitika chozizwa kukwaniritsa mawu. Chozizwa, believer, Mulungu amachichita kuti dziko ipulumutsidwe. Chozizwa usoweka, chozizwa usoweka Yesu pamoyo, ausoweka Yesu pamoyo. Nyengo zitakhathamira, nyengo zitapweteka, Yesu akusoweka. Ena tidabusa, ntchentche zikundilonda kuntchito. Ena tidabusa, fungo langa lokhalokha loyipa, banja langa ndi chifungo choyipa. Ena nyumba mwawo muli maliro, ali maliro nyumba. Mamuna inde, koma maliro a mamuna, ndi mkazi inde, koma maliro a mkazi. Ali ndi ana, koma ana maliro. Ziana dzina zidakwiridwa mpaka na makolo nkunena kuti bola nkadapanda kubala. Maliro a ana, ziana zosamva nkhundukumvi. Ali ndi mkazi, chinkhutukumvi, samamvera, palibepo dongosolo. Anthu amachita kunena kumtundu onse kuti brother, simudakwatire. Mpaka ana kumtundu kuna kuti, "Ah, achemwali, amunanu ndi amene mamuna chankhanza ngati icho, choyipa kwambiri, chongolikita kubabada mkazi daily, sichigula chakudya, chimamuna choyipa, chibandubandu." Anthu mkuntundu nkumati, "Kodi achemwa, mamuna amene bwanji?" Tamvera, ndi chimaliro cha mamuna, chimamuna chowola, chopereka fungo, cholandidwa ndi ntchentche. Tamvera, Yesu akafika, chozizwa chidzachitika. Mbiya ng'ambi ameneyi, chankhanzachi, chimfirichi, Yesu amachachisintha, fungo yonse nkutha. Chomangidwa ndi nsalu zakumanda, ehe, akachimasula Yesu, chimadzayamba kuyenda, and dziko nkudzadabwa, mpaka na kwa Afarisi, "Zatheka bwanji ichi?" Chozizwa, Yesu amachisanduliza dziko, amasintha chimene anthu amachidziwa kuchisanduliza. Believer, ndikufuna ndipemphere, ndifuna ndipemphere chifukwa cha chimene ukumana nacho. Ndikudziwa nyengo zanu sizili bwino, maso muli misozi onga Mariya ndi Marita. Chiyembekezo choti nkukhalanso zinthu kuyenda bwino mudataya, koma ndikutsimikizireni, kuli Yesu wa ku Nazareti. Tipemphere. Atate, mwana wanuyu ali m'maliro ndi chifungo choyipa ndi ntchentche chomulonda. Onthandiza kulira ayandikiranso pa iye. Atate, ndikupemphera mdzina la Yesu, muyandikireni monga mudayandikira pa manda a Lazaro. Fulani poyitanira chakufa chache kuti chidzuke. Ngati ali mamuna wake, adzuke. Ngati ali mkazi wake, adzuke. Ngati ili bizinesi yake, idzuke. Ngati uli utumiki wake, udzuke. Ngati ili mnofu wake, matenda, idzuke mu dzina la Yesu. And akadzuka, Jehova, amene adammanga lamulirani kuti ammasule, amene adampondereza mpangiririzi, amene akumvesa kupweteka nyung'unyung'u amvese tseketseke mu dzina la Yesu Khristu. Muchichite ichi polemekeza dzina lanu. Ndabwiseni agwedezeke Betaniya, ndabwiseni Afarisi adabwe, ndabwiseni alembe akhale chete, ndabwiseni mafumu adabwe. Zatheka bwanji? Ndifunso iyi. Anthu kumapero dzanena kuti ndiye Mulungu kumwamba. Mulandire ulemu pamene mukunsekeretsa mwana wanu onga mudasekeretsa Mariya ndi Marita. Mwa Yesu omwe amene tapemphera, amen and amen.